Diaspora oye! Diaspora Sinzira oye! Diaspora yunze ubumwe oye! Diaspora y'amahoro oye! Murakoze cyane. Barundi kazi bashitsi bahire, indongozi zitandukanye zivuye mu ntara zitandukanye naho mu ntara yacu nziza ya South Australia, namwe ndongozi muvuye hanze mu bihugu bitandukanye, nimugire amahoro. Sangwa amahoro mu ntara yacu nziza ya South Australia no muri diaspora idasinzira ya South Australia. Ku izina ya diaspora ya South Australia ndongoye, ndabashimiye n'iteka uburongozi bwa diaspora ku rwego rw'isi no mu masiteti atandukanye, ingene mwatwiyumviriye ko mukabona ko uru rubanza rw'iteka rwo gutora indongozi za diaspora ku rwego rw'igihugu cya Australia rubera hano iwacu muri South Australia. Turabashimiye kandi turabahaye ikaze mwese hano mu ntara yacu nziza ya South Australia. Diaspora ndongoye hano ni nshasha by'ukuri, nk'uko n'ahandi henshi mubizi cyangwa ibiri, inzego zaritorewe n'abenegihugu kandi zatangiye gukora ku mugaragaro kuva mu mpera z'umwaka uheze. Kuva dutowe turamaze gukora ibikorwa bitandukanye mu kumenyesha imigabo n'imigambi ya diaspora ndundi hano muri South Australia biciye mu buryo bwa none, cyane cyane dukoresha ubuhinga bwa none mu biyago, mu biganiro dukoresha Icya kabiri, twarashoboye kunga imigenderanire duhereye kuri Burundian Community of South Australia cyangwa community y'Abarundi hano n'ayandi mashyirahamwe asanzwe akorera hano. Ikindi nacyo twashinze ikigega cyo kwiteza imbere. Icyo kigega nacyo kirongowe na diaspora ndundi yo muri South Australia. Mu bikurikirane by'ibikorwa tumaze gushikako, turashoboye gutunganya Burundi Day hano muri South Australia ku itariki n'umunsi bari bateganyije. Uburyo buke bwarashoboye kuboneka kuko hari mu ntango, nibyo birumvikana, kandi Burundi Day ni umunsi ikintu gishasha ariko novuga, ariko nibaza ko umukuru wa diaspora w'isi azofata umwanya mwiza wo gusigurira abantu icyo Burundi Day ishaka cyangwa icyo yifuza. Ntiriwe ndarambira cyangwa ntabarambira cyane, nkaba ndabashimiye ukuntu mwasidukanye n'iyonka mugaheba uburyo bwanyu n'imyanya yanyu mukaza gukora igikorwa cy'iteka. Kaze mwiyumve ko muri imuhira iwanyu. Murakoze. Hamwe n'ibyo ngeze muri mwanya wo kwakira umukuru wa diaspora ku rwego rw'isi, hama nawe yongere atwereke abashitsi bagendanye. Hamwe n'ibyo nibaza ko aza kuronka n'akanya ko kutwereka n'abandi barongozi bagiye bava mu zindi state. Bakoze umwanya ni w'umurongozi mukuru w'urwego rw'isi wa diaspora, mwubahwa Samuel Ndayiragije. Karibu. Irasinzira, diaspora irasinzira.